Tawag mo siya, Barbie. Name? Barbie. Hello po. Up and down, up and down. Tawagin mo si Barbie. Barbie, tawag mo siya dali. Mana pagod to si Baboy. Ito daw si Barbie. Wow, oy Barbie. Kung paano, huwag masyadong umili nakikita yung bungal. Barbie. Barbie, love mo si Barbie, love. Love Barbie, love, dali, love mo si Barbie. Puta, tawa pa rin, oh. Makalipin yun, eh. Ay, hindi mo. Ika, pinap. Ay, mo. Barbie, Barbie. Nasaan ko? Oh, ligid na. Hi. Maputulak. Barbie. Barbie, tingnan mo si Lev. Ano daw dito? Show your teeth. Asan yung teeth? Tingnan mo yung teeth mo. Love Barbie. Oh, smile. 1, 2. Oh. Tawag mo, Barbie. Ging.